Hi guys, so today we will check out episode 3 of Pluto the series. So continue from last week, we got Ai-oon who was trying to confirm whether May is really blind or not. Not only Ai-oon but also Pang and Jane as well. So they conclude that May is really blind and the accident itself is probably has reason to do with Paul family. And also Ai-oon herself, she was trying to get a chance to tell May the truth about her twin and what's going on right now. And she was trying to break up for her sister, but currently end up falling in love with May. So let's see what's gonna happen in this episode 3, whether Ai-oon gonna tell her the truth or whether she's still gonna go along with this. Alright, let's check this out. Talented writer and creator. Kaihuro. What is that? Okay, so it seems like they always start the episode with a little bit of flashback of the two of them, Ai-oon and Ob-oom. ดีใจด้วยนะยายเดือนแหมโรงเรียนเนี่ยนะเขาบอกว่าถ้าเด็กคนไหนเข้าได้เนี่ยต้องสอบติดเข้ามหาลัยได้แน่ๆเลยถูกแล้วไออุ่นล่ะสอบติดด้วยไหมขานั้นอย่าไปพูดถึงมันเลยไออุ่นน่ะแค่โรงเรียนเขายอมรับไออุ่นเข้าเรียนก็เป็นบุญของฉันแล้วสงสารก็แต่คุณครูนั่นแหละต้องไปเจอกับความปวดกระบาลของมันเอาน่ะถึงไม่ได้เรื่องคนหนึ่งอ่ะอย่างน้อยก็ยังมียายอุ้มอีกคนหนึ่งนะที่พอพึ่งพาได้น่ะ So what is that? Is it a competition or something? And she's probably want to try to do that, try to write and compete in that. But after hearing what her grandma say to her friend, she just doesn't want to do it anymore. But I think this is also one of the reasons why she fall in love with May that fast as well, because this is probably the first time that she get to feel that kind of love from someone. You know what I mean? So the kind of love, the kind of care that May show to her. So that's why. จ่ายตังค์เลยอ่ะ Yeah, I feel so bad for her that she has to go through this. Just because Ai-oon is stronger and she really getting sick doesn't mean that she has to get less love compared to her sister. โห What? มึงนี่ไปสุดกว่าที่กูคิดอีกแล้วเนี่ยคราวนี้เนี่ยยายพวกมึงเกิดกล้าวค่ะมึงหรือว่าน้องแฝดสุดที่รักเพิ่งทำมาอีกอ่ะคนตีนเหรอ Don't ไม่ do ติดเนี่ย that. มึงก็ไม่ต้องกระแดะสูบเปลืองเดี๋ยวก็สำนักใต้ห่าไปดีตายห่าเลยก็ดีจะได้จบไป Oh. มึงโดนมาทั้งชีวิตแล้วเนี่ยมึงยังไม่ชินอีกเหรอวะถ้ามึงโดนเหยียบตีนทั้งชีวิตอ่ะมึงจะไม่เจ็บปะล่ะ Even though you get used to it, it still doesn't mean that you doesn't feel hurt by it anymore. It doesn't mean that she won't feel hurt. กูแม่งเกิดมาโง่น้องสาว No, it's not. It's not โดน like ยายด่า that. เนี่ยแหละสมควรแล้ว อยู่กับเพื่อนเนี่ยมึงไม่ต้องมาแอคคูลเลยเครื่องมึงก็บอกเครื่องดิวะกูเครื่องกูกอดพอใจยังกูรำคาญกูไม่อยากโดนด่าแล้วไอ้เชี่ย มึงมันมีอยู่ที่นึงนะเว้ยที่เสียงเนี่ยมันดังพอจะกลบเสียงด่ารอบตัวมึงได้อะ A place. ว่าง So I guess that how everything starts. That's how she got into riding the motorbike as well. Is it? But well, at least she has her friend with her and glad because obviously she feels so bad going through all of that. She was so excited, so proud to show her writing to her grandma guy, but end up burning it. The police is here! Guys! The police!
they were speeding that by the red light หลุดเฉยแล้วอ่ะทำไมมันเก่งนี้เนี่ย จักรยานการหนีมั้ง ระหว่างที่เสียงลมเสียงท่อดังสนั่นฉันค้นพบว่าเสียงที่ฉันชอบฟังที่สุดคือเสียงหัวใจของฉันเองที่มันเต้นอย่างรุนแรงเมื่อได้เจอสิ่งที่ชอบWhat was that? What was that? She was nervous. Her heart was beating fast during that moment. Well, I guess Ai-oon really has a talent in writing, or maybe become a writer because of the way that she always describes her feeling in this series, the way that she described May, also the relationship of the two of them as well. So we will see how this is gonna go. Maybe she's gonna turn out to become a writer in this one, or maybe not. This is the second OST of the series by the two of them. I think this is the first time that we get two OST for the GR series by Chip and TV. I mean, two OST that's sing by themselves, like the couple themselves. Pluto. เพิ่งรู้ว่าสิ่งที่สวยงามในชีวิตที่พบเจออยู่ตรงหน้านี่เอง Beautiful in life. แกไม่ได้ฉลาดอย่างที่แกคิดหรอกแกโง่ที่ทิ้งผู้หญิงคนนี้ไป Oh. This is not the first time that she called her sister that not clever, not brave enough to leave her. Oh, the cockroach! โอ้มจับมันเร็วโอ้มเร็วสิโอ้ม Oh. มีแต่เบสนั่นแหละที่จะฆ่าเราอ่ะ Hey, I love guy. But that scene was so funny. เมย์ก็เจ็บ Cute. โอ้ยแต่มันไปแล้วจริงๆเหรอ เจ็บมากไหม เมย์ขอโทษนะ See the way that she's so ไม่เป็น caring. ไรหรอก ก็เมย์มองไม่เห็นนี่แล้วเราก็ไม่ได้เจ็บมากด้วย เมย์ไม่ได้ขอโทษแค่ที่ทำให้เจ็บนะ Hmm? เมย์ขอโทษที่ขัดจังหวะ อุ้มเลยไม่ได้ทำอะไรที่อุ้มอยากท Hmm? Hmm? What do you เม mean? ย์เมย์คิดว่าเราอยากทำอะไรอะ ำอุ้มรู้ไหม เวลาที่เรามองไม่เห็น ประสาทสัมผัสส่วนอื่นจะทำงานได้ดีขึ้น Right. That's right though. Because they use เมย์ไม่ได้ยิ their นแค่เสียง sense ติ่งแม more. งสาบนะ เมย์ได้ยินเสียงกลืนน้ำลาย Or maybe her heart as well. Her heart was เสี beating ยง so ลมหายใจ loud. ขาดช่วง เสียงหัวใจของอุ้ม She can't lie. She can't escape this. เนี่ย ดังอีกแล้ว What you doing, May? What are you doing? ถ้าแมลงสาบไม่อยู่แล้ว อุ้มจะทำอะไรที่อุ้มอยากท Whatever Okay, you yeah. want. What? กูไม่ตั้งใจทำเมย์เจ็บจริงๆนะเว้ย กูรู้แล้ว แค่เรื่องเข้าใจผิดอะไปเดี๋ยวเราก็ต้องรีบไปหา Hank was so bad with that one guy. มึงอย่าลืมนะเว้ย มึงคือไอ ไม่ใช่อุ้ม Come on, don't be like that. คนที่เมย์รออ่ะ ไม่ใช่มึง So Yeah, what she's immortality. doing right now, I don't know whether she really want to Yeah. have her as a friend Yeah, or it's like, yeah, because that's she's jealous. May She no want way. Ai-oon to love her. กูรู้แล้ว กูไม่อยากหลอกเมย์ต่อแล้ว เมย์ เรามีเรื่องอยากจะบอกเมย์ Now? เมย์ก็มีเรื่องอยากจะบอกอุ้มเหมือนกัน Hmm?
girl really know what she's doing, guys. เมย์ดีใจนะ ที่อุ้มกลับมาหาเมย์ เมย์มีความสุขขึ้น I'm pretty Follow sure me, that Uma. after hearing what May said to her, she won't be able to tell her the truth, guys. เมย์อยากให้อุ้มอยู่อย่างนี้ไปนาน What she want to say. ๆ อุ้มไม่หายไปไหนแล้วได้ไหม How can she tell her the truth after this? นะคะนะอุ้มนะ ดีใจจัง They Ôm thầm do với a mày nhiều really cảm good xúc. job in the acting, that soft focus and เม everything. ย์ก็จะทำให้อุ้มมีความสุขมากเหมือนกัน เมย์จะทำอะไรอ่ะ ก็ เมย์ The music, guys, the background music. ทำอะไรที่อุ้มอยากทำเมื่อกี้นี้ไง เมย์เดี๋ยวก่อนเมย์ Ai-oon, อย่า Ai-oon. ทำแบบนี้ ทำไมล่ะ อู้คือเราหิวข้าวอ่ะ เดี๋ยว Hungry? เราขอไปฮะ หิวก็อยู่เฉยๆ เมย์จะทำให้อุ้มอิ่มเอง What? Her facial expression is so funny, guys. เฮ้ย เมย์ What is this? เมย์ The transition, suddenly they are in the kitchen. She really can do everything, guys. She really can do anything on her own. Cooking, walking, whatever that we can think of, she can do anything. And she looks so happy, so proud of it as well. That's cute. เมย์เดี๋ยวเราทำเองมันอันตราย เมย์ทำอะไรอันตรายได้มากกว่าที่อุ้มคิดอีกนะ It's okay, let her do it. Ờ. เมย์ทำได้ สบายมาก อุ้มอยู่เฉยๆรอกินเลย แน่ใจนะ She still worry about her though. But I think one thing about this อุ้ม is ช่วยไข่ให้เมย์ได้ไหม ขอบคุณนะ หิวอะสิ one thing about this is just let Why them Nana? do what they want to do, and maybe you're gonna Well, stay yeah. behind and prevent anything bad from happen. But ทำไมวันนี้ you know, นะคะ just let เงียบ them จั be ง themselves ที่ instead มั of นจะ stopping เสร็ them จ because แล้ว of the ไม่เป็นไร blindness, เมย์ something like สูต that. รนี้ไม่อมน้ำมัน รอแป๊บนึงนะ They're so cute together. อุ้มแอบเบาไฟเมย์ปะเนี่ย She lost in her eye. She can't answer that question. สวยแล้ว น่ากินมากชิมดูสิ ชิมแล้วนะ So she was really hungry, like really, really hungry. โห อร่อยอะสิ ร้อน I really love her smile. ร้อนโอ้ย That love is not Eat Ai-oon love, it's แล้วไป Namsan กิน love. เมย์ต่อ What? เมย์อร่อยกว่าข้าวไข่เจียวอีกนะ What? What's going on with May today, guys? Why is she so bold? Okay.
Obviously, เดี๋ยวเรามานะ obviously, there's someone calling. โหลยาย นี่โทร Grandma? มาถ้าไม่ถูกหวยอ่ะ โกรธนะ ไอหมอบอกว่าอุ้มอาการทรุดลงอะ Huh? Got worse? Why? อุ้มอาการซุดเหรอ เป็นอะไรยาย ไม่รู้ หมอกำลังเข้าไปดูอยู่เขาไม่ให้ยายเข้าไปอะ Oh, ยายไม่รู้ว่ามันเป็นอะไร ยายกลัว why, why, Mẹ. why? ขอโทษนะ เราต้องกลับแล้วอะ No, Why is not it again. What happened? ถ้าเมย์ห้าม เมย์คงเป็นคนบาปมากเลยใช่ไหม You're not. เมย์พูดเล่น อุ้มไปเถอะ แต่มีข้อแม้ One Why? condition. วันนี้อุ้มเทเมย์แต่พรุ่งนี้ถ้าทุกอย่างโอเคแล้ว อุ้มต้องมาหาเมย์ดิว โอเค ดีล งั้นเราไปก่อนนะ May really hate it when she has to leave like this. เดี๋ยวก่อน Not yet, not yet. เมย์มีอะไรจะให้ What is it? Goodbye kiss? Yeah, I really hate it whenever they cut episodes in, like, cut the part in the important part. Why they always do it like this? ที่รัก ว่างเราโทร Wait, หาเขา how นะ about May and Ai-oon? Jane? มีอะไรให้ฉันช่วยไหมคะ ประตูมันปิดอะไรไม่รู้อะค่ะ คุณตำรวจ Wait, ตามมา they ถึงห้องฉัน live เลยเหรอคะ across each other? โนค่ะ ฉันอยู่ห้องนี้เปิดประตูไม่ได้ เห็นไหมเนี่ย ล้อเล่นค่ะ เดี๋ยวฉันดูให้ ประตูมันน่าจะบวมเพราะว่าอากาศชื้น แล้วเรามาช่วยกัน 1 2 3 What? เรียวสวยสะอาด เช็ค Check? นี่คุณมองอะไรอะ มือแข็งแรงดีค่ะ เพราะว่ามือของคุณฉันเลยไม่ล้ม ขอบคุณ Okay. นะคะ Sure, sure. ไม่เป็นไร But that fall is too much, ไม่เป็นไร guys. ฉันไปละ เดี๋ยวค่ะคุณ Hmm? นี่นามบัตรฉันค่ะ ฉันชื่อแจนนะ เป็นหมอดูไพ่ ถ้าอยากรู้เรื่องอะไร แอดมาได้เลย เดี๋ยวฉันดูให้พิเศษเลย Suddenly give ขอบ her คุณ your นะคะ card. แต่ฉันไม่ชอบดูดวง เดี๋ยวคุณ We will see how this thing go between the three of them. Spicy. So she's all alone at her place. Where is her girlfriend? Fang? I mean Pang. คิดถึงที่รักนะคะ คืนนี้ต้องดูแบบสวยให้ลูกค้า ไว้คุยกันนะที่รัก คืนนี้
It's not gonna end well. I mean, her facial expression when she was replying to her girlfriend. I don't know whether it's because she's busy, but she's not that, how should I say, happy or excited to receive that "miss you, babe" message from her girlfriend. ยายไม่ต้องร้องอุ้มมันอยู่กับหมอแล้วยายอุ้มต้องไม่เป็นไรมีหลายครั้งที่ฉันคิดว่าฉันจะแทนที่อบอุ้มได้แต่มันไม่เคยเป็นจริงเลย I really hope that she won't blame herself for what happened to her sister. หมอ Come on, she just pushed her away after the doctor come out. คือคนไข้ติดเชื้อในกระแสเลือดจนความดันตกครับหมอได้ให้ยาฆ่าเชื้อ Wait, what? คือคนไข้ติดเชื้อในกระแสเลือดจนความดันตก Bloodstream infections? หมอได้ให้ยาฆ่าเชื้อกับยากระตุ้นใจแล้วครับตอนนี้คนไข้ดีขึ้นจนอาการกลับมาทรงตัวแล้วครับ Bloodstream infections? ก็ยังชั่วแล้วนี่ยายเขาไปเยี่ยมหลานได้หรือยังคะ เชิญเลยครับ ขอบคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ Oh, Grandma. ที่จะพาเทพดาฟ้าดินเจ้ากรรมนายเวร She was crying, calling Ai-oon to come here because she thought that Ob-oom, something bad gonna happen. But suddenly when the doctor come out, she just pulls her away. เรานะกลับไปบ้านแล้วไปจุดธูปขอบคุณเจ้าที่เจ้าทางซะไปเดี๋ยวยายจะอยู่เฝ้าน้องเองไป ไม่ได้ยายเฝ้าอุ้มมาหลายคืนแล้วนะเดี๋ยวไอ้เฝ้าอุ้มเองไม่ได้น้องเพิ่งจะดีขึ้นยายอยากจะเป็นคนดูแลน้องเองแกน่ะมันทำอะไรก็ไม่เป็นกลับไปบ้านเถอะไปอุ้ยขอโทษค่ะ Yeah, I feel so bad for her. Is that the food that May packed for her? หิวข้าวไม่ใช่เหรอ ดูแลยายแล้วอย่าลืมกินข้าวนะเมย์เป็นห่วง I really think that that's one of the factors that make her fall in love with May like so fast, even though she just met her a few times. Well, feel bad for her because she is blind is one thing, but the fact that she received all this love, the care that she never received from her grandma, the care, the love that she was longing for, and suddenly she received it from May, even though she knew that it's not supposed to be for her, but still, it's make her feel care, feel love for the first time. So of course she want to be with me, want to be close to her. I mean, she even go to her when she was crying after talking with her grandma last time as well. This is hugging herself, comforting herself, guys. Wait, why this episode is so short? Like, each part is so short. Why? I feel like every part just ends so fast, but how? Why is it end so fast, guys? Ai กลับมาแล้วเหรอนางฟ้าของยาย อุ้มคิดถึงยายจังเลยอ่ะคืนนี้ขอกับยายได้ไหม จ้าเฮ้ยไอมาเช็คของแทนยายทีเดี๋ยวยายจะไปหาอะไรให้อุ้มกินอุ้มจะกินอะไร She called her my angel, guys. My angel.
ทำไมนานจัง เมย์นึกว่าจะไม่รับสายเมย์ละซะอีก วิดีโอคอล แค่โทรคุยกันก็ได้มั้ง ไม่เห็นต้องวิดีโอคอลมาเลย เมย์อยากให้อุ้มเห็นเมย์อะหรือว่า อุ้มไม่อยากเห็นเมย์หรอ งั้นเมย์ปิดกล้องก็ได้นะ เอ้ย แต่เปิดไว้ก็ดีเหมือนกัน I think แล้ว having this video call with her ยายเป็นยังไง actually บ้างคะ can ดี make ขึ้นห her รือยัง feel better but after what happened ดีขึ้นแล้วแหละ บอกข่าวดีแต่ทำไมเสียงเศร้าล่ะ มีอะไรหรือเปล่า อุ้มบอกเมย์ได้นะ บางเรื่องมันก็ยังบอกไม่ได้หรอก งั้น อุ้มบอกเมย์เท่าที่อุ้มอยากให้เมย์รู้ก็ได้ค่ะ it's like ไว้อุ้มอยากบอกเม I'm ย์ทุก here อย่าง to เมื่อไหร่ listen to all the อุ้ม problems ค่อยบอก เมย์จะรอฟัง งั้น วันนี้เอาเรื่องง่ายๆก่อน กินข้าวไข่เจียวของเมย์หมดหรือยัง ยังละสิทำไมไม่กินให้หมดล่ะ เมย์อุตส่าห์ตั้งใจทำเลยนะ ตั้งใจทำให้เราจริงๆเหรอ ยังจะถามอีก ก็เห็นอยู่ว่าตั้งใจแค่ไหน ไปหยิบมากินเดี๋ยวนี้เลย เมย์มองไม่เห็นแต่เมย์ได้ยินนะ เมย์จะฟังเสียงอุ้มกินข้าว เน เดี๋ยวนี้ค่ะ well she listened to her anyway จะพอใจกว่านี้ ถ้ากินหมด นี่เราฟังกันกินหมดเลยเหรอถามจริง ไม่ใช่แค่ฟังอุ้มกินข้าวนะ แต่อุ้มทำอะไรเมย์ก็อยากฟังหมดเลย เวอร์เกิน เมย์จะ such ทำ a ให้ดู sweet talker she is ว่าเมย์ไม่ได้พูดเวอร์ she can เสียง smile now แบ guys บ after นี้ talking to me อุ้มซักผ้าแน่เลย ไม่ใช่ ไม่ใช่เหรอ งั้นเรดาร์ของเมย์คงพังแล้วล่ะ well it close อดเป็นหมอดูเลย เมย์จะตามเข้ามาด้วยจริงๆเหรอ อุ้มจะอายอะไรอ่ะ ยังไงเมย์ก็มองไม่เห็นอยู่แล้วนี่ sure รู้ปะ วันนี้เป็นวันที่เมย์อยากตาหายบอดที่สุดเลย เมย์อ่ะเราเขินนะ they keep video call with each other even though she's showering too sweet how long is this video call guys until both of them fall asleep they are not close to each other but they still fall asleep with each other Ob-oom I want to see behind the scene of how they made this scene กินข้าวก่อน What did she say กินข้าวก่อน How can she just shove her away like this Grandma I did not expect her to be like this bad to treat the two of them this ไอ differently ทำเองเลยนะ ไข่เจียวสูตรใหม่ ใส่กุ้งสับกับโหระพา Ooh she learned from May I guess ยายยังไม่หิวไปกินก่อนเถอะไป At least taste it she make the effort to cook it for you ทั้ง come วันไม่ on กินอะไรเลี่ยงเนี่ยฮะ I know that she's worried about her granddaughter ก็คนมันเก็ but บไว้ลงอ่ะ Ai-oon มา also เซา her ซีได้ไหม granddaughter as well and she just tell her to leave her alone ถ้ายายแก่และเจียมตัวหน่อยนะ ไอจะไม่เซาซีเลย ไอรู้ว่ายายเป็นห่วงอุ้ม แต่ยายก็ต้องห่วงตัวเองบ้างดิไป
กลับบ้านไปพักเลยไปเดี๋ยวไอ้ดูแลอุ้มเองแล้วแกเคยเฝ้าคนป่วยฮะถ้าเกิดน้องสุดขึ้นมาอีก แกก็ทำอะไรไม่เป็นหรอกยายเฝ้าน้องอะดีแล้วแกจะไปทำอะไรก็ไปทำเธอไป I mean, she's the one who called Ai-oon to come here when something about to happen. So ไปแต่ยายต้องกินข้าวก่อนเฮ้ยอะไรอ่ะทำไมเซาซีอย่างเงี้ยก็บอกว่าไม่หิวไม่หิวไม่หิวถ้ายายไม่ไปอ่ะงั้นไหนจะอุ้มแล้วนะให้ทั้งโรงพยาบาลเขารู้ไปเลยว่ายายอ่ะแก่จนเดินไปกินข้าวเองไม่ไหวกินจะออกไปกินงั้นเดี๋ยวไอ้ออกไปเตรียมให้ well, Ai-oon is still a good granddaughter guy. Even with all of that, she still try to take care of her grandma. ในเมื่อน้องมันตั้งใจใช้ชีวิตตัวเองให้ดีมาโดยตลอดจนทุกอย่างมันลงตัวได้งานดีๆทำได้แต่งงานทุกอย่างมันจะดีอยู่แล้วทำไมต้องมาเจอเรื่องร้ายๆแบบนี้อ่ะไม่รู้เลยว่าถ้าอุ้มมันฟื้นขึ้นมาแล้วรู้ว่าสามีของตัวเองจากไปแล้วอ่ะอุ้มจะรับไหวไหมยายสงสารน้องคนดีๆแบบ I feel pity for her, but I'm feeling pity for Ai-oon. Standing there, listen to all of that. คนไม่ดีแบบไอ้น่าจะเป็นแทน Come on, say something, say something. มันใช่เวลาประชดประชันไหมฮะถ้าจะพูดจาแบบนี้กลับไปเลยไป Seriously? You know, she can't say something like, you shouldn't say something like that. It's not like that. Oh, maybe, I don't mean it that way. But she just tell her it's not time for sarcasm and tell her to leave. อุ้มเป็นคนเดียวที่เมย์มีตอนเมย์ไม่มีใคร Well, it seems like it's the same for Ai-oon. เมย์ก็อยากให้อุ้มคิดแบบนี้เหมือนกันนะ ไม่น่าเชื่อเลยนะคนที่ดูแข็งๆแบบเมย์จะคิดอะไรแบบนี้ด้วยเมย์ไปทำตัวแข็งใส่อุ้มตอนไหนเมย์ออกจะน่ารักมันไม่ใช่แบบนั้นเราหมายถึงว่าสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเมย์ทำให้เรารู้สึกว่าเมย์ดูแข็งกร้าวยังไงอย่างเช่นการตกแต่งบ้านของเมย์ที่ดูหรูหราทุกอย่างวางเป็นระเบียบแบบไม่มีผิดแผกเลยนะแต่ว่าดูไร้อารมณ์ไร้ชีวิตเหมือนกับอยู่ในถ้ำน้ำแข็งที่เย็นเยือกจริงๆเมย์ควรโกรธนะเหมือนอุ้มกำลังว่าเมย์อยู่เลยอะ I guess that's the right thing. แต่เสียงของอุ้มทำให้เมย์รู้สึกอุ่นใจฮะทำให้อะไรนะอุ่นใจเหมือนฟังนิทานที่ทำให้หลับฝันดีเลย The thing about this episode, I feel like they keep switching the scene from grandma to May, grandma to May. It makes us keep switching the emotion as well. So I really hope that she's here to maybe fix this situation or maybe say something to her, like something good. Why? It's like she's forcing herself to eat that. อร่อยดีนี่ I guess she realized that it was bad to say that, I think. ก็ครูพักรักจำลองทำดูอ่ะ She let it from me, guy. ที่ยายปล่อยตัวเองหิวก็กินอยู่นี่ไงจะเอาอะไรอีก
Oh. ยายเป็นไร อย่าพูดแบบนั้นอีก พูดอะไร อย่าพูดว่า แกจะเป็นแบบอบอุ้มอีก That is gonna make me cry. I have a soft spot with this kind of thing, and ยาย ไอขอโทษนะ พุ่งของยาย บางครั้งฉันก็คิด ว่าการเป็นตัวแทนก็คงไม่ได้แย่อะไร อย่างน้อย คนที่หัวใจสลายก็เป็นตัวเราเอง I'm sorry. พุ่งของยายพุ่งของยาย Ob-oom? Wait. What is this? บางครั้งฉันก็คิด ว่าการเป็นตัวแทนก็คงไม่ได้แย่อะไร อย่างน้อย So you're telling me that she's here telling Ai-oon not to say something like that again, but when she's crying, hugging Ai-oon, she's called for Ob-oom? What? What does it mean? I don't know. This is bad. Oh my god. Even the way that she was tasting that omelette that Ai-oon made, like it's like she's forcing herself to eat that one bite as well. I feel really bad for her. I'm sorry. I feel really bad for her that she has to go through this. But I think this problem is a problem that happen a lot in reality as well. When they are siblings, sometimes the grandma or maybe grandparents or maybe the parents, they somehow I don't know whether, well, maybe they love everyone the same way, but it's just the way that they show the love is somehow make the children feel like they are not loved by their parents. So there's a really big problem as well, because something like that can really change a person, change their personality and everything, or maybe even their relationship with the sibling as well. I never thought that the grandma will be this bad guy. Like, I knew that she's gonna be more biased to Ob-oom, but not this bad. จะต้องเอาของมาไหว้ท่านทุกวันจนกว่าน้องจะหายนะ อ้าว แล้วยายไม่มาเฝ้าแล้วเหรอ ก็มา แต่ก็ต้องทำมาหากินด้วยไง ไหนจะค่าใช้จ่ายในบ้าน ค่าดูแลน้องแก แล้วก็แกก็หิว ไอทำได้น่ะ ทำกับข้าว เอาอาหารยายมาไหว้ศาลนั่น I actually thought that she was talking about cooking as พ well. อยายไหว้ท่านเสร็จ ยายก็จะกลับบ้านนะ เพราะว่าวันนี้ยี่ปัวเข้ามาส่งของ งั้นเดี๋ยวไอไปส่ง นี่ไปร่อนที่ไหนเหรอ ทิ้งยายไม่ได้อ่ะ เด็กอุ้มไม่สบายใจเอา ใจนะ She's worried about her. She wants to take care about her, but she has to mention her sister's name for her grandma to listen to her. สรุปไข่เจียวสูตรเมย์เป็นยังไง อร่อยมาก She asked her for the recipe as well. That's so cute. Cooking for her grandma, probably. That's what she asked for. I'm seeing the comment asking how May texting Ai-oon, but guy, I believe that even though she's blind, like I believe that there's a lot of things that she can do even though she's blind. It doesn't mean that she's lying. It doesn't have to mean that she was faking her blindness just because she can't do all of that.
or maybe she do, but I don't know. You will see. She's taking care of her, worry about her so much, but I really hope that one day we will see grandma give back the love to her the same way that she care about Ob-oom. I'm just laughing at a comment right now. Hmm? So what next? What if her grandma is not really asleep? She's still awake, and she know what Ai-oon was doing to her, like, right? I knew that they're gonna do this, obviously. Come on, grandma, I believe. I believe in you. I believe that you're gonna do something about what happened. ลึกลับเราก็คงไม่แปลกอะไรที่จะทำให้คนหัวอ่อนอย่างอบอุ้มหลงรักอย่างหัวปักหัวปั๊ม Big mind like Ob-oom, but she's also fall for her as well. เพราะตอนนี้ฉันทำไม่แพ้แบบที่อุ้มทำเลย She's doing the same thing. ฉันหลอกลวงเธอและฉันทำมันต่อไปไม่ได้แล้ว She crossed out that line, that sentence. Seems like Ai-oon changed her mind, guy, about telling her the truth. อ้าวยายเปิดร้านเราเนี่ย ใช่ หยุดไปเท่าไหร่วันเลย รับอะไรไหมล่ะวันนี้ วันนี้ก็เหมือนเดิมยาย เสียงดังอีกแล้ว ครับ แล้วก็ปลากระป๋องให้ผมกระป๋องนึง ได้เลย เสียงดัง เฮ้ย วันก็กินอยู่ She แค่นี้ just แหละ realized what she has to เท่า do. ไหร่ครับ 45 บาท What is this? What is that exciting? คุณยายสิทำไมต้องเสียงดังด้วยเอาตื่นก็ดีแล้วเนี่ยไปเอาของในครัวแล้วก็ไปไหว้ศาลเลยไป หมดแล้วตังค์ ไหน45เนี่ยแหละใช่แล้วครบครับ แล้วทีนี้เปิดร้านแล้วอย่าลืมมาอุดหนุนนะ ได้เลยยายไม่งั้นผมเดินไกลทุกวันเลยยาย แก่เนี่ยไป What's going on? ไปไหว้ศาลเลยเร็วเข้า แปรงฟันก่อนนะ What's going on? She seemed to be so excited when she's hearing her grandma's voice.เมย์เดี๋ยวเราไปหานะ อย่ามายุ่ง อุ้มไม่ต้องมาหาเมย์นะ นี่ใช่ไหมผู้หญิงคนนั้นทำไมจะยุ่งไม่ได้ Her dad? ฉันมีสิทธิ์ทุกอย่างที่จะยุ่งกับแก Is that her dad? I mean, well, she said that she was hiding the relationship with Ob-oom from her father, so จะมีสักครั้งไหมที่แกจะเชื่อฟังฉัน นี่ฉันเป็นพ่อแกนะ ฉันทำให้แกเกิดมา Well, that doesn't mean you have the right to control her life. คนอื่นก็บ้างได้ไหม
พ่อก็ถามตัวเองบ้างเถอะว่าตัวเองเป็นพ่อที่ดีเหมือนพ่อคนอื่นเขาบ้างหรือยัง Why you have to do that? Why? ที่ฉันมาเนี่ยเพราะว่าฉันหวังดีนะ จะมาแนะนำหมอช่วยให้แกหายตาบอดแต่แกก็ไม่เอา นี่แกอยากจะนอนอยู่บ้านเฉยๆให้ตาบอดไปตลอดชีวิตเลยหรือไง That is not how you convince her to accept that offer as well. Like saying all of that to her. May เมย์ระวัง อุ้ม เนี่ยน่ะเหรอที่แกตัดสินใจเพราะแกตาบอดเนี่ยถึงได้หาได้แค่นี้ ฉันขอเตือนแกเป็นครั้งที่ล้านว่าแกนั้นมีชีวิตดีอยู่แล้ว ใช้ให้มันดี แล้วเลิกสักทีในเรื่องเพศเดียวกันเนี่ยหยุดทำให้ฉันอายที่มีลูกอย่างแกได้แล้ว I feel like she gotta say that sentence. I think เมย์ก็อายเหมือนกัน ที่มีพ่อแบบนี้ อย่างฉันเนี่ยนะที่มีอะไรที่แกก็อาย แกก็รู้ว่าฉันเป็นใครยายเมย์กลับมาคุยกันก่อนยายเมย์ ปล่อยลูกไปก่อนเถอะค่ะคุณ go คุณก็ away รู้เวลาลูกโกรธเป็นยังไง รอให้ลูกใจเย็นลงแล้ว ค่อยกลับมาหาลูกใหม่กันดีกว่า กลับบ้านกันเถอะนะคะ ยังเธอทำได้ก็แค่หนีปัญหา เป็นแม่เนี่ย Guy, look at the way that he treat his own wife. If he treat her that way, this is bad. What is this? Does he really think that he has all that power to control her wife, like his wife and the daughter? Because of that, May, let's just say May, she has everything, guy. So I don't think this is a problem for her, but obviously it's still gonna hurt her. But her dad, just saying the reason that he want to find her a good doctor, but convince her that way is not gonna work. Say all of that thing to her. Both of them are suffering. ทิ้งมาได้นะ สบายใจแล้วค่อยเข้าบ้านกัน She looked for her shelter. ทำไมเป็นคนอบอุ่นจัง ที่บ้านอุ้มคงสอนมาดีมากเลยใช่ไหม Well, because she never received that warmness, that warmth. That's why she wanted to, give people that. นั่นความฝันเมย์เลยนะ Huh? ขอแค่ครอบครัวที่เลี้ยงดูแบบทั่วๆไป ไม่ใช่เกิดมาก็ทำให้พ่อผิดหวัง Don't say that. ทำให้แม่เสียใจพ่อเมย์เขาอยากได้ลูกชายมาก พอมีเมย์ก็ทำให้แม่มีลูกอีกไม่ได้ เมย์เหมือนเป็นตัวโชคร้ายของเขาเลยไม่เคยรู้สึกถึงคำว่าแฟมิลี่เลยเหมือนแปลกแยกเหมือนอยู่ผิดที่ผิดทาง She understands it so อายจัง well. What it's like to feel that way. ที่มีพ่อแม่แบบนี้ อุ้มรู้ไหม ตอนนี้นอกจากมิวจะตาบอดแล้ว
เมย์อยากหูหนวกไปด้วยเลย Don't say that. จะได้ไม่ต้องรับรู้อะไรอีกแล้ว No, no. แต่จริงๆมันมีวิธีหนึ่งนะ ที่จะกลบเสียงที่ดังในใจเราได้ แต่ว่าเมย์จะกล้าไหมล่ะ Is it riding that motorbike? ขอแค่มีอุ้ม แค่ไหนเมย์ก็ไม่กลัว ข้าว่าความคดีนี้ How long is this episode, guys? Why this episode 3 feels so short? Like each part just ends so fast. ถือเป็นเงินซื้ออิสระของเมย์ก็ได้ ตอนนี้เมย์ขอแค่ข้าว่าความคดีนี้ ถือเป็นเงินซื้ออิสระของเมย์ก็ได้ ตอนนี้เมย์ขอแค่ได้รักใครสักคน เราอยากรู้ว่าความรู้สึกของการถูกรักมันเป็นยังไง แล้วมันเป็นยังไง คงเหมือนกับลมในลูกโป่งมั้งทำให้ตัวเราใหญ่ขึ้น สวยงาม เราก็ลอยได้ Wow, this is so short, guys. This episode is so short. Wait, let me see. How long is this? So 23, 35. So short. Is it even 1 hour? I don't think so. I don't know, but I just feel so short. Anyway, so that's all for episode 3. Well, I think this episode we don't have anything much happen, honestly, or maybe because it's too short, but let's just say what happened in this episode is about Ai-oon, like what she feels, what she's going through because of her grandma, or maybe the love that she has for her grandma as well, and also about May, who I think they try to give her some hint about what's going on with her father, her family as well. So I think that's all, and it's also just about the two of them being there for each other, comforting each other, going through that bad moment with each other. So that's all. I think it's pretty short. I don't know how long is this, but I feel like it less than 1 hour, guys. Wait. So 23, 35, and 49. Really? I don't know. Is that right? But it should be less than 1 hour. That's why. But it really feel like we don't have anything much for this episode. Anyway, so for this episode, I think it focuses about the relationship of Ai-oon and her grandma. So Ai-oon, she feel like an outsider in that family with her grandma. Love for Ob-oom is too strong that it feel like her grandma never loved her. She's so proud of her job, of her getting married, of her what's that, like good salary, something like that. And she's always so proud of that it's made Ai-oon feel like she is useless. So whenever she actually want to try to do something, like maybe even competing in that competition for the writer or something like that, after hearing what her grandma say about herself, she just doesn't want to do it anymore, which is really understandable because I feel like her want to compete for that is also for her grandma as well. So her grandma saying something like she just wish that she get accepted to the school, and she doesn't have that much hope for her. It just break her heart, guys. It break her own confidence to even try to compete for that as well. So that's a really big problem. So I don't know. I really hope that maybe we gonna get to see the change when her grandma realized that she was wrong for
loving Ob-oom too much just because she's weak, just because she gets sick often. That doesn't mean that Ai-oon has to feel like she an outsider because of that. Well, you can care for her more because she gets sick often, but still, you still have to show the two of them same love, or one person gonna feel left out, and that's gonna affect their relationship just like between Ob-oom and Ai-oon. Ai-oon always feel like if one day she get to replace Ob-oom, she can feel the love, she can feel the proud that her grandma have for Ob-oom. But yes, that's how she feels. So even in this kind of situation, when Ob-oom is lying on the bed, going like in coma, her grandma is always there, try to take care of her all the time, and even get angry at Ai-oon for trying to, bring her some meal. But yes, that just make her feel like she can never replace her sister, can never get that same thing that her sister received from her grandma, which like I said before, is probably the reason why May, get into her heart that fast. Like she like her, she fall in love with her so fast as well. As we can see, May is the person that make her happy. May is someone that can comfort her, give her the love, the care, and everything. So yes, she need her. So it's the first time that she feel that way. So she need her. So I think in this episode, in the last part, she decided to stop her plan of telling her the truth, to reveal the truth to her, and just go along with this. So we will see what's gonna happen in the next episode, but looking at the trailer, it seems like the two of them gonna spend more time together, maybe going on date just to feel better after what happened. And for May, well, thing is not going well in her family either. So her dad is really, I don't know what to call that, controlling. Maybe. Also, he hate the fact that she is in love with another woman. But I think May is not the only person that he controls, guy. Even his own wife pointing that finger at her, shouting at her like that. It just show his personality. So it seems like in the next episode as well, she will have the talk with her dad about what happened. But I feel like her dad only care about the money, only care about, yes, the money. Like maybe one of the reasons why he want her to go to see the doctor to get the eye surgery, or maybe to get her vision back, is probably because he want her to continue her career as the lawyer so she can earn a lot of money. Maybe, I don't know, but we will see. So that's all. I feel like that's all we have for this episode. It's really short, and I think everything is going a bit slow as well in this episode, so we don't have that much happen, but we get to see about both side family, I think. Yes. So in the next episode, it's probably the two of them relying on each other, trying to go through all of that with each other by each other's side. And for May blindness, well, I don't know, but for me it seems like they actually, I feel like she's really blind, but we will see. Well, regarding her using the computer or phone or something like that, I don't know, I'm not sure, but I think it's possible for this small person to use technology, right? There's some way for them to use it, so I'm pretty sure that thing won't be able to confirm that she's not blind. Mm? And I feel like in this episode, I don't think I find anything that's suspicious of her to say that she's not blind. So I don't know. For now, I'm just gonna believe that she's blind, guy.
maybe they're really big plot twist by the end, but that's for later. For now, I'm just gonna believe that she's blind. Alright, so that's all. Thank you so much for watching this episode 3 of Pluto the series with me. I hope you like the reactions and comment down below what do you think of this episode 3. So I heard that it just confirmed by Namtan that Pluto the series will have 12 episodes. Really good. I think 12 episodes is pretty long for GL series because many of them get like 8 episodes. So 12 episodes, hopefully everything gonna go well. The storyline, the plot. Well, their acting, I always have no worry about that. They do a really good job in that. Maybe with her blind, like soft focus, something like that. So, and for Namtan with the twin acting, I never really worry about that as well. Also, one more thing, the love triangle between Pim, Jane, and Pang. I forgot to talk about that. I'm sorry, but Pang, Pisces, I think she's really cares so much about Ai-oon. The fact that she just found out that Ai-oon actually in love with another woman, and all of this time she has a crush on her. Suddenly she found out that her crush is in love with another woman, and she always thought that the two of them will never have a chance. That's why she has another girlfriend. She has a girlfriend, Pim. So I feel like after finding out that Ai-oon is in love with woman and there might be a chance for her to be with Ai-oon. After that, I feel like but the problem is we never see her act like the interaction between her and her girlfriend before that as well though. But I think she doesn't seem to show that much care or interest to her girlfriend, like what she did to Ai-oon. Okay, they are best friends, but still, I feel like she take this too much. Like, the way that she keep reminding Ai-oon that you're not supposed to be with her this way. You're not supposed to be like this. You're supposed to be break up with her. You're supposed to be telling her the truth and break up with her instead of being so close with her like this. So I feel like she really doesn't show that much care to her girlfriend, which might be the reason that Pim feel a bit lonely. Is that the right way to call it? I don't know, but feel a bit lonely, or maybe she feel like her girlfriend doesn't care about her the same way. So we have Jane who comments in this episode. We see a bit of it. She's I think she finds him a bit attractive, maybe, so she even gave her that card, her contact information as well. So that's how it's that, I think. Okay, that's all I have for this episode 3. Anyways, again, thank you so much for watching, and hopefully you like the reaction. Comment down what do you think of this episode, and I will see you guys in another reaction video, or maybe the next episode. Alright, bye guys!